Trabzon. Gezdim, dolaştım. Ozan'ı şöyle bir keşfettik, şey yaptık. Gelen herkes, giden herkes diyor ki Defne Polat'ın bir türküsü var. Ben de bir yerlerden duydum. Severek de okuyorum. Bunun bir hikayesi varsa bana bir anlatsan. Bu hayatımın ilk ve son güzelisin. Çok güzel bir türkü. Evet, evet, evet. Bir evet. Hikayesi varsa anlatsan da beraber okusak. Liseyi bitirdim. Askere gideceğim yani. O çağlardayım ama Orman Bakanlığı'nın nezdinde bu köylerden ırgat toplarlar. Kamyona yükleniriz. Toros Dağları'nın eteklerine teras yapmaya gideriz. Teras, ormanı seyretmek, çam dikmek, yani çamı tımar etmek, ormanı tımar edip yetiştirmek anlamındadır taras. Taras'a gideriz. Taras'a gittiğimiz ırgatın arasında öyle bir kız var ki esmer mi esmer, güzel mi güzel. Gönül ya, dağıldı kaldı. Kendi kendime hayal kuruyorum. Acaba ben bununla yuva kurabilir miyim? Karşı taraf nasıl karşılar? Bunu düşünüyorum. Tabii bu arada aylar, haftalar geçiyor aradan. Ben o kadar bu güzele sahiplenmişim ki kendi kendime. Hayal dünyamda. Halbuki kızın da haberi yok. Hiç kimsenin haberi yok. Bir Allah, bir ben biliyorum. O kadar çok sahiplenmişim ki kıza. Kız bir gün baktı mıydı, helkeleri almış yarpuzların arasından Pınar'a geliyor tek başına. Irgat 150-200 kişilik bir sürü zıbıdı genç var. Olur ya, biriyle karşılaşır diye korkumdan tepenin arkasından dolanıverdim. Hemen çeşmenin başına vardım. Ellerinde helkeyle öteden beri geldi çeşmenin başına. Kıza dedim ki sen dedim tek başına niye geldin Pınar'a dedim. Ya dedim bir başına bir iş gelse, biri bir ters laf verse falan. Diyene kalmadı zaten. Kız dedi ki sen kimsin lan dedi. Abim misin, babam mısın, emmin misin, dayım mısın? Ne karışıyorsun bana? Şimdi herkese kafana geçirirsem görün. Şöyle kendi kendime bir düşündüm ki kız yerden ne kadar haklı. Kız benim hiçbir şeyim değil. Ama yani sahiplenmişim kendi kendime. Hemen yarpuzların arasına yuvarlanıverdim, oradan kayboldum. Kayboldum ama öteden bir taşın başına çıktım, oturdum. Kız helkeleri doldurdu. Yönünde döndü. Çadırlara doğru gidiyor ama ben cebimde bir not defterim, bir de kalemim var. Her zaman cebimde bulundururum. Aldım kalemi, kağıdı elime. Yönü öte giden kıza şöyle söyledim. Gitme güzel, gitme. Sen de gözüm var. Sen bu yaylaların en güzelisin. Sana bir tenhada bir çift sözüm var. Şu deli gönlümün sen güzelisin. Kara kâkül kaş üstüne yayılır. Gören gözler gafletinden ayılır. Aşığa bir buse sevap sayılır. Ve sevindir ne olur. Din güzelisin. Vurdu yaraladı bir çift göz beni. Gömleğinde düğme olan çöz beni. Bir ulu çarşıyım gel de gez beni. Sen bizim Kozan'ın şen güzelisin. Ben de bilmem dertli Polat nereli, abdal oldum sana meyil vereli. Ben sana bağlıyım aklım ereli, hayatımın ilk ve son güzelisin. Gitme güzel gitme, sende gözüm var. Gitme güzel gitme, sende gözüm var. Sen bu yaylaların en güzelisin, en güzelisin. Sana bir tenhada bir çift sözüm var. Şu deli gönlümün sen güzelisin. Sana bir tenhada bir çift sözüm var. Şu deli gönlümün sen güzelisin. Thank you.
Atakül baş üstüne yayılır. Barakakül baş üstüne yayılır. Gören gözler gafletinde bayılır. Yavrum ayılır. Aşığa bir buhse sevap sayılır. Bir sevindir dolu bin güzelisin. Aşığa bir buhse sevap sayılır. Bir sevindir dolu bin güzelisin. Yaraladı bir çift göz beni, gömleğinde düğme olam çöz beni, olam çöz beni. Vurdu yaraladı bir çift göz beni, gömleğinde düğme olam çöz beni. Çarşıyım gel de gez beni, sen bizim obanın şen güzelisin. Bir ulu çarşıyım gel de gez beni, sen bizim obanın şen güzelisin. Ben de bilmem dertli Polat nereli, abdal oldum sana meyil vereli, meyil vereli. Ben de bilmem dertli Polat nereli, abdal oldum sana meyil vereli. Ben sana bağlıyım aklım ereni, hayatımın ilk ve son güzelisin. Ben sana bağlıyım aklım ereni, hayatımın ilk ve son güzelisin.